Nunatsinni TV-mi isiginnaartut malinnaalluarisi maannakkut VM-ip ulluani aappaani toqqaannartumik KNR TV-minngaanniit aallakaatitsinissatsinnut maannakkut tassa aallakaatitsineq sioqqutilaannguarlugu inuiattut erinarsuutit nunarput utoqqarsuannguaravit atorpaat suli ajoraluartumik aallakaatitsineq aallartinngitsoq aammalu Brixenimi maani aaqqissuisut siusinaalaarlutik aallartitsitsigamik TV-mi aallakaatitsinermut ataqatigiissaasoqarsimagunannginnami. Kisianni oqaluttuarisinnaavarput ullumikkut kalaallit unammissallutik iseriartorput nunatta nunatsinniit juullip inua tasiorlugu. Juullip inua ullumikkut Brixenimut tikippoq. Asulu eqqorluinnarlugu Brixenimiut ileqquanngooq. Tassa decembarip ulluisa tallimaanni juullerpalaartitsisarput illoqarfimmi pequerlutik. Ullormi taanna asu eqqorluinnarlugu juullip inua Kalaallit Nunaanninngaanniit tikippoq. Soorlu isiginnaartut takusinnaassagaat nunatsinninngaanniit isiginnaarianaasiit qiimalluarlutik maannakkut tapersersuiartukaapput. Qiimarpaloqaanaasiit. Aajuna Park Jae-soo taanna aallartinnermi takutsiarparput oqaluttuaraa sukkasuumik arsarniarlutik. Nivi, taktikkernermi ullumi ataatsimeeqataavutit, tassani taktikki qanoq ittoq eqqartorpisiuk? Sukkasoorujussuarmik uku arsartussaassapput Koreamiut, taanna ilimagereersinnaavarput. Ja, tassa ullumi taktikkernitsinni eqqartorparput, arsarneq uagut arsartariaaserput atorlugu arsarniarluta taakkua sukkassusaat atornagu. Uagut temporput atorlugu nalunngilarput Koreamiut qanoq sukkatigisutaat taamatut ingerlaniarnata. Arsarnerlu aallartinneqarpoq, Koreamiut qaqortunik kiatillit, kalaallit tungujortunik atortut, Koreamiullu illuusaaqqagut, taama oqartarmata kalaallit ullumikkut unammivagut. Ippassaq Østrigimut ajorsarnikuullutik ullumikkut qanoq ingerlassanerpat. Kista Isaksen annaassillualaavippoq. Koreamiut normu 11-ertaat Kang isertitseriaraluartoq annaakkamiuk. Kalaallit maannakkut arsamik ingerlatsipput. Ella Krydem, Karen Marie Kyed, Anders Jakobsen, VM-imi aatsaat arsarngaataa, Andersoq. Ja. Tassa ippassaq issiagamik. Ella Krydem, Camilla Jensen, Karen Marie Kyed. Ella Krydem. Ja! Isertippaa! Kalaallit siuarput! Kalaallit isiginnaartui nikuikaallutik. Torrallaavillugu isertippaa. Ella løbeskudini tassa atortariaqassavaa maannakkut. Goal for Greenland, scored by the number 3, Grødem. Op, op, op. Okay, ajunngilaq. Koreamiut kukkupput, kalaallillu kontrapput, Maja Frank Hansen angusinnarluuqaa. Strafferlutik isertitseriassasimagaluarput, isertinngitsoorsimasuuppassuk Karen Marie Kyed, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Assersuigaluarmat Koreamiut Hu isertitsivoq. Tassa maanna aaqqissuisuninngaanniit Kista Isaksenip atia kukkullugu allattaramikku holdit pappiaranngorlugit allattorneranni eqqortumik allassimagaluartoq, Spaniamiut VM-ip aallakaatinneqarnissaannut aallakaatitsinermut piginnittussaatitaasut taakku atit qarasaasiaminnut allattortaramikkit. Tassani ajoraluartumik Kiata Isaksenimik allassimagamikku. Ella Krydem takanna tikinikivippaa, qanoq ilioriarniarnerpat. Rita Egede, Karen Marie Kyed, Naja Frank Hansen. Ai, strafferlutik isertitseriassapput. Arnat marluk Tysklandiminngaanneersut dommeriupput. Camilla Jensen strafferluni isertitserialerpoq. Ja! Yay! Kalaallit siuaqqipput. Siuaqqipput. Minutsit pingasut sekundillu 30 ingerlareersut kalaallit marloraarput, Koreamiut ataaseraartut. Scored by the number 10, Jensen. Kalaallit soraartuukkamilli uku. Ai. Koreamiut isertitseqqipput tamatumuunakkut. Fire. Nummer fire, taat. Naamik. 18. 18-iuna. Choi. Isertitsivoq. Korea, goal for Korea by the number 18, Choi. Koreamiut ilimagipajaarnikuugaluarput sassasittorujussuullutik assersuissasut, massakkut 6-0-erlutik, tulaqqallutik assersuit qujanartumik. Ja. Ella Krydem, Naja Frank Hansen, Karen Marie Kyed. Ja! Yay! Woo! Kalaallit siuaqqipput. Pingasoraarput. Siuaqqipput. Siuaqqipput aasiit. Minutsit sisamat sekundit 30 ingerlareersut kalaallit pingasoraarput, Koreamiut marluinnaat. Isiginnaartugut nuannermik. Assut. Isiginnaartuginnerpaavugut immaqa VM-ertuni tamani. Arnarissap illuanut diagonalileraa unitsikkamiulliuna. Ai. Stjernerup killinganiittoq. Stjernerup qaangerlugu Naja Frank Hansen assersuimmat Koreamiut strafferlutik isertitseriassapput. Målmandi taarserneqalaagallarpoq. Kista Isaksen. Marianne. Marianne Clausen. Aamma taanna ullumikkut arsaqqaarpoq ippassaq ilaanikuunnginnami. Suu. Isertippaat. Nummer 18 Choi isertitseqqippoq. Arsartullu naligeeqqilerput tamarmik pingasoraarlutik. Aamma nuannarutigisinnaasatsinnik ullumikkut pisoqarpoq tassa, una unammineq sioqqullugu. Jugoslaviamiut Japanimiullu unammipput, ippassaq Jugoslaviamiut kalaallinut 35-eraaramik aamma Japanimiunut 35-eraarput, Japanimiut 18-eraartut. Taamaattumik arfininngorpat unamminissaq pissanganassaqaaq, Ella Krydem. Allorpallaarpoq. Kalaallit arfininngorpat Japanimut unammisussaagamik pissangassaagut qanoq tassani imaattortoqarumaarnersoq. Pissinnertoqaat Koreamiut tupinnaannartumik qangattartarput. Torrak. Karen Marie Kyed. Au! Hey! Rita! Ai. Ai. Trippeleraluarpoq. Kukkugunanngikkaluarpoq ila. Suu. Overtrottingivillunilu. Trippeleqqaaraluarpaa. Suu. Dommeri kukkuvoq. Suu. Takkuuk minutsit arfineq-marlussaat ingerlasoq Korea kalaallillu naligiittut. Ilu torrak. Ai. Ai, kiisa torrak. Torrak. Arsarneq aallartilluarparput. Suu, assorsuaq. Assersuisut målimiittorlu saassussisullumi aamma. Suu. Kiistattaqarpuguartarput kalaallit isiginnaartui. Soorlu Soorlu GM-erluni. Suu. Karen Marie Kyed. Camilla Jensen. Ai. Iluatsinngitsoorlugu. Joy arsamik ingerlatsivoq. Nummer 11. Kang. Isertitsivoq. Koreamiullu sisamaarput kalaallit pingasoqaqqasut. Endt for Korea, goal for Korea, goal for Korea, number 11, Kang. Ippassaq VM aallarteqqaarnikuummat immaqa aamma taanna pissangarujussuarsimaneq immaqa ullumikkut qaangiutimilaarsimassasoq soorlu. Suu, ippassaq assut pissangarrakkatta. Unammineq bussinik ingerlasussaagatta tamaanga hallimut arfineq-marlunut, tallimat qeqqanut nerigatta arfineq-marlunngornaveerluni. Iluatsinngitsoorpaa Camilla Jensenip. Koreamiullu nummer 15-ertaat Wu isertitsivoq. Koreamiut tallimaraartut, kalaallit pingasoraartut. Nationalmannschaft, goal for Korea, and the number 15, Wu. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 30 ingerlareerput. Målit nikingassutaasut marluinnaapput maannakkut. Kalaallit siuatsiarsimagaluartut. Ullumikkut kalaallit arsartui tusagassiortuninngaanniit Danmarkimeersunik soqutigineqaqaat, aqagu aviisit Danmarkimiittut immaqa tamangajammik kalaallinut tunngasortaqarniarunarput. Suu. Ullaaq sungiusarami kalaallit aqqanermut maani nalunaaqutaq malillugu. Taava tassani Danmarkiminngaanniit aviisit immaqa tamangajammik nuna tamakkerlugu saqqummersartut taakku. Norskillu. Norskillu. Qallunaatullu. TV2-lu. Ella Krydem. Ai. Iluatsinngitsoorlugu. Viborg sungiusaqatigalugu nuanniit. Aa, tassa VM-ili aallartittussanngormat ippassarlu ullumikkullu Viborgimiut kalaallit sungiusaqatigisaramikkit. Taakku aamma tunniussaqalaartannguatsiarput arsartunut siunnersuuteqalaartarlutik. Torrak. Ella Krydem mianersoqqussummik nittaavinneqarpoq. Assersuisut arsarneq taama sukkatigisut malinnaallualaavissorput, isertitseqqippulli. Nummer 5-ertaat Lee unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Koreamiut tassa arriitsunnguamik aallartittuusaarlutik sukkatsikkiartuinnaavik arsartaramik. Unamminerup immikkoortua siulliit naappat ilanngutassiannguamik aamma takutitsilaarumaarpugut, tassani takuneqarumaarpoq kalaallit Viborgimiullu sungiusaqatigiittut. Naa. Ella Krydem. Nuanneqarmat frikast. Karen Marie Kyed, Arnaisoq Jakobsen, Ella Krydem, Camilla Jensen. Frikastiussuunaruarpoq. Erinarsinngitsoq kalaallit erinarsorlutik appeqqissagunarsipput. Suu. Ippassaq unamminerup ingerlanerani qassinik erinarsornerput. KNU-t nummer 18-ertaat isertitseqqippoq. Joy. Taanna saamittaat imaannaaniarunanngilaq. Ella Krydem qasuersartinneqartoq, Mai Hygum Andersen isertinneqarpoq. Camilla Jensen, Mai Hygum Andersen, Karen Marie Kyed. Karen Marie Kyed. Naa. Iluatsinngitsoorpaat. Emiullu sukkasuumik saassussinermi isertitseqqipput nummer 7-ertaat Yang. Isertitsivoq, KNMI-t arfineq-pingasoraartillugit kalaallit pingasoraartut. Timeoutertoqarnissaa kalaallit sungiusaasuata Jan Laugesen piumasaqaraa. Atu qanormita oqaasissaqarpa? Korea timeout. Timeout für die koreanische Nationalmannschaft. Timeout requested by Korea. Jeg tror sagtens, han kommer ud til dig. Men du skal ikke tage dit ene hop. Du skal lade ham bare den frem. Og eventuelt så kan du bare den der gang og udvinde. Jeg tror, jeres fløje bliver Aallartilluaraluarnertik katammassuk immaqalu aamma anersaartortilaarniarlugit Jan Laugesenip. Suu. Timeoutertoqarnissaa piumasaqaraa. Angreb immaqa iluatsinngitsooqattaalermat. Tassa ajoraluartumik maani oqaluttuusarfimminngaanniit timeoutertoqartillugu oqaluttut tusaasinnaannginnatsigit. Neriuppugut nunatsinni aallakaatitsinermut taakku tusaaneqarsinnaassagisut. Karen Marie Kyed, Arnaisoq Jakobsen, Maj Høegh Andersen, Camille Jensen. Ja! Yay! Nea Frank Hansenip VM-ertoqarnerani isertitaa siulleq. Kalaallit sisamaraarput. Koreamiut arfineq-pingasoraartut. Minutsit 13-it ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi. Ja. Karen Marie Kyed. Maj Høegh Andersen. Rita Egedemut. Ala. Ulapippallaartuulaaratta. Suu. Koreamiunulluunniit kontra iluatsissinnaaguni aamma nuannaarutissaq ilaat. Suu. Nea Frank Hansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Titarnerup killiani angisoortaat nummer 4. Ho. Sungiullaaramiuk. Arsartumillu ataatsimik amerlanerulernertik Koreamiut atorluarikatappaat. Lee uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Koreamiut qulingiluaraartikkamigit. Korea, Tokyo, Korea, goal for Korea, scored by the number 5, Lee Yong-sung. Tassa VM-it aallartinnissaat aamma qanilliartortillugu eqqaallattaarneqarpoq tassa sivisuumik kalaallit arsaq tigumminiarsarisassagaat. Suu. Dommerip taliisi kivinnissaalluunniit tungaanut. Suu. Tassa. Aatsaat taamaaliamikku iluatsippaat. Taava ingerlateriarlugu eqqissilluta taava temposkifte atorniartorujussuarput, Laukip atoqqisorujussuusarpaa, saassussineq. NIU akulloqqullugit Koreamiut nummer 7-ertaat Yang aappassaa isertitsivoq. Ippassaq unammineq siulleq naammassiinnarpoq kalaallit ilaat isiginnaariat iggianngooq akornuserpaluttalereerput. Suu, ippassaq immaqa erinarsoqattaarsimanermi iggiai assut qatittorrassimapput. Karen Marie Kyed, Maj Høegh Andersen, Camilla Jensen. Ilimagigaluartigu 3-2-1-imik forsvarernissaat uku Koreamiut. Taktikkimik eqqortoraluartut. Karen Marie Kyed. Iluatsinngitsuulaarlugulu. Frank Hansen iseqqippoq. Minutsit 16-ingajaat ingerlareersut kalaallit sisamaraarput, Koreamiut quleraartut. Ilimappajaaruakku aamma Koreamiut kombinationit amerlasoorparujussuit ingerlattassagaat, krydserparujussuit atorlugit soorlu 1996-ikkunni Atlantami OL-ertoqarnerani taamanikkut kombinationit kisissaanngiusartut Koreamiut takutillugit tupinnaannartumik taamanikkut arsaqattaaramik, taava ippassaq Østrigimut unamminerani pikkunaatsoornangajalaarpulluunniit. Qangatut sakkortutigivallaarunnaarsimagunaramik. Arsartut aamma immaqa taarsersimanermik. Mai Høegh Andersen, Karen Marie Kyed. Kalaallit uterlutik assiilluarput. Kalaallit Nunaat erinarsoqaat. Isiginnaartut aamma sunnertittannguatsiarput kalaallit qiimanermut. Ullumi Danmarkiminngaanneersut tusagassiortut oqaloqatigigatsigit Danmarkip unammiffiani qallunaannguit 40 missaannaat isiginnaariarsimagamik, tassa kalaallit amerlanerilluunniit, kalaallit amerlanerit Brixenimut isiginnaariaasimapput. Tassa unamminissaq sioqqutilaarlugu aamma kalaallit isiginnaaratik Nisimaannguaq iserit erinarsorlugu ilisimareeriaramikku juulli inua eqqussissamaartoq. Linda Lyberth. VM-eqqaata. Nukarlersaat iserpoq. Viiveeraq. Iluatsinngitsoorlugu. Linda qangarsuarlu terikatakkaluarpoq. Dommeri Kaline Kivippaa isertitseriartuaaqalerput. Indkast Koreamiunut. Minutsit 11 sekundillu 30 amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Linda unammilerluta naani annerikuukkamiuk. Aap. Suu, immaqa pissangalluni. Takanna aamma Pilunnguaq Magnussen træningsdragtinik peersimavai, immaqa aamma ungasinngitsukkut isertinneqassagunarpoq. Nummer 11-ertaat. Kang isertitsivoq, Mai Høegh Andersenilu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Siuanngitsoq. Koreamiut 12-eraarput. Kalaallit sisamaraartut. Assersuinermi Karen Marie isersimatittarlugu saassussinermi Linda isersimatinneqartarluni. Vipperlugu iluatsinngitsoorlugu. Qanormi Koreamiut kisimik vippertassappat. Suu. Aatsaannguaq aamma Japanimiut vippertaqattaarput Østrigimut. Aamma Jugoslaviamut. Jugoslaviamut, suu. Kalaallit puljia ullumikkut aamma nalunarseriaannarput ippassaq tupaallatsitsinikkut Østrigiminngaanneersut Ruslandimut ajorsarami ullumikkut. Unammineq aamma taanna pissanganalaavippoq, russit 27-raartut, Østrig 20-raartoq. Ippassaq Østrigimiut tupaallatsitsigamik minutsit arfineq-marluk kingulliit kalaallit isertitsisimanngillat. Linda Lyberth. Ala. Torrak. Marianne Clausen annaassuuvoq. Spaniamiut TV-mi aallakaatitsinermi aqutsit tupigusuppalupput alaartoratta attaaginnaq immaqa upperisamut tunngatillugu oqalunnasoraatigut. Kalaallit trommilerlutik. Ella Krydem, Maj Hugo Andersen, Pilunnguaq Magnussen isertinneqarsimavoq. Aamma VM-eqqaataa. Ingerlaannakanneq isertittaraqassavaat dommerit talinik kivereernikuugamiuk. Assuullunikkut kivia. Koreamiut angisoortaat nummer 11, Kang. Kingasunik maannamut isertitsereersoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kisianni takujuminaappoq sooq anisitaanersoq. 2 minutes of suspension for the number 11 from Korea, Kang. Isertitseriarneratik tunioraannerat sivitsormat dommerit siggarput. Minutsit tassa 22 sekundit 15 ingerlareerput, kalaallit sisamanik isertitaqartut, Koreamiut 12-eraarput. Aarleqqutigineqarsimasinnaagunaraluarpoq. Minutsit taamaasinerani Koreamiut målerpassuarnik isertitsereersimassasut. Pilunnguaq Magnussen. Målmandimut tunniuppaa, straffissapput. Naa, 3 meter. Aa, 3 meter. Aa, usimi inatsisit allanngornikuupput. Ukiarmi assammik arsartarnermi arsartarneq aallarteqqimmat inatsit nutaarpaalukasiit takkussornikuupput. Aamma 4 minutsit anisitaasoqarsinnaanngornikuuvoq. 2 minutsit anisitaagaanni akerliugaanni 2 minutsimik ilaqqillugu. Taavalu aamma timeoutertoqartillugu arsaq aninngikkaluartoq. Timeoutertunissaanut qinnuteqarsimasoq tigummippassuit timeout ingerlaanneq atortuulersinneqarsinnaavoq aamma. Aa. Ai. Alloqassaarpillaalaarpoq. Koreamiut suli arsartumik ataatsimik ikinnerupput. Dommerit aamma talitik kivissimavaat, tassa Koreamiut isertitseriarniaratik tunioraannerat sivitsormat. Iluatsinngilaallu. Ilaassillu arsaq tigoqqippaat. Naila Skytte. Ai. Iluatsinngitsoorlaarlugu. Ugguartorujussuulluni takanna uterpoq. Aamma. Allassaarpallaarpoq. Aala aamma ugguallaqqilaartarnermut. Immaqa sininngitsuussaq. Chancerujussuaq. Ella Krydem, Maj Hugo Andersen. Ella Krydem. Dommeri siggajaarpallaarpoq. Aamma Koreamiut minutserpassuit kingulliit isertitsinngillat. Suu. Qangali. Ala, ala. Angali isertitsisoqarpoq. Isumaqarlunga minutsit taamaalinerani måli amerlanerussagaluartoq. Suu, tamanna Sivat aamma oqajartorpugut målinginnersorneqarlugit. KMU-t nummer 18-ertaat ullumikkut isertitsinersaasoq Choi. Goal for Korea by the number 18, Choi. Ai, tai. Dommeri talini kivereerpaasik. Ai. Assut ullumikkut dommerit talitik kiviavaat. Kontramiaraluartut kalaallit unitsippaat. Aamma una unammineq sioqqullugu unamminermi siullermi Østrigimiut russillu unamminerani Brasiliamiut dommeriugamik tassa tuatsinngitsuulaarlugu. Brasiliamiut dommeriugamik aamma taakku qumilaartukasiupput. Camilla Jensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. KM-iut H-8 isertitsivoq. KM-iut 14-eerarput. Kalaallit suli sisamaraaqqasut. 2 Minutter de penalità, 2 Strafminuten, 2 minutes of suspension for the number 10 of Greenland, Karen Marie Kyd. Torravimmi titarnerup killinganut tunniutingajappaa Karen Marie. Ella Krydem. Qa! Yay! Laila Pajuk! Yay! Takanna nuannaarutaarpoq. Joo. Isertinngitsuukkani iluarsivaa. Suu. Goal for Greenland, goal for Greenland. The number 11, Skytte. Kalaallit soraartuukkamilli uku. Suut tungaaninngaanniit. Uku. Unamminermi aappassaa isertitsivoq. Redde Pella Korea, goal for the Koreaner, goal for Korea, the number 15, Ho. Minutsit 28-ngajaat ingerlareersut kalaallit tallimaraarput, Koreamiut 15-eraaqqasut. Ella Krydem. Karen Marie iluatsinngitsuulaarpaa. Ai, ala. Kalaallit tungorparpaartut ajornaqaat. Marianne Clausen annaappaa. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq unamminerup immikkoortualassuulliup naammassinissaanut. Ippassaq aamma minutsit taamaalinerani kalaallit tallimaraaqqagamik. Suu. Ippassaq muminnermi tallimaraarpugut. Neriuppunga arfinileraarsinnaassalluta. Suu. Ai. Karen Marie aamma ippassaq iluatsinnaveeqqalaaramiuk. Suu. Torrak. Marianne Clausen annaasseqqippoq, sekundit 30-annanngorput unamminerup immikkoortualassuulliup naammassinissaanut. Sungiusaasut Laugesen aamma Thomas Høle oqaloqatigiittupilussuupput. Naa. KM-iulluunniit aamma målmandiginnermut. Tassalu unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq, kalaallit tallimaraartut, KM-iut 15-eraartut. Half-time score. Greenland 5, Korea 15. Takuneqarsinnaasutut unnukkut taamaasinerani isiginnaartoorutaasattarami unamminerni siullerni isiginnaartoqarnipilussuusaraluarpoq. Taavalu maannakkut arsartut qasuersaarneranni ilanngutassiannguaq takutsiassavarput. Tassa Nuummi isiginnaarpaa. Isiginnaarpaa Nuummi. Nuummi. Risultati dopo il primo tempo, Ergebnisse nach der ersten Halbzeit, Halftime Score in the other groups. In Bozen, Bolzano in Bozen, Makedonien 11, Dänemark 14. In Meran, a Merano, Spagna 13, Svezia 13, Spanien gegen Schweden 13:13. Spain, Sweden 13:13. In Trient, a Trento, Tunesien 11, Italien 12. L'Italia a Trento sta vincendo dopo il primo tempo 12-11 contro la Tunisia. Aallartigalermata sekundit qulit qaangiuppata maani Brixeniminngaanniit appitsiinnarumaarpatsigut. Brixeniminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqipparput. Tassa kalaallit KM-iullu ullumikkut unammipput VM-ip ulluani ulluata aappaani. KM-iut unamminerup immikkoortuata siulliup naanerani 15-inik isertitaqarput, kalaallit tallimanik isertitaqartut. Minutsit tallimat iluanni unamminerup immikkoortuani siullermi kalaallit pingasutnik isertitsigamik nuanneqisoq. Suu. Kalaallinit maannamut isertitsisut tassaapput Ella Kreutzmann ataaseqarpoq, Karen Marie Kyed aamma ataaseq, Mary Frank Hansen ataaseq, Camilla Jensen ataaseq aamma Laila Skytte ataaseq. Kuataarluataavissimavaat. Unamminerullu immikkoortuata aappaa aallarteqqippoq. Karen Marie Kyed, Rita Egede, Camilla Jensen, Ella Krüther, Karen Marie Kyed. Kalaallillu erinarsortut aamma appipallallutik. Iluatsinngitsoorlaarlugulu. Assersuinermi Naja Frank Hansen atorneqarpoq. Aportaavoq Koreamiut nummer 4-taat, Ho angisoortaat. Koreamiut anginersiorlugit tassami arsartartussarsiorsimagunarami siornatigut fjernsynikkut takusukkugut angisoorujussuartaqarneq ajoraluarmat massakkut inorujussuartaqartitilersimapput. Suu. 1 meter 80 eqqaani angissuseqartitertunik. Camilla Jensen. Straffertilfelle kalaallit isertitseriassapput. Dommeri qanoq oqarfigitsiarnerpaa Camilla illariarpoq dommerimik oqarfigitikkami. Suu. Piareerpoq. Isertittuulumi Camilla Jensenip uani unamminermi isertitaasa aappassaat, kalaallit arfinileraarput. Scored by the number 10, Jensen. Unamminerup immikkoortuata siulliup naajartornerani kalaallit assersuinerat assersuoq iluatsisimaarsimavoq aamma. Minutserparujussuarnik Koreamiut isertitsinngillat. Maannalu aamma unamminerup immikkoortuata aappaani minutsit marlungajaat ingerlareerneranni assersuinerat ajunngitsumik maannamut ingerlasutut oqaatigisariaqarpoq. Suli isertitsinngillat Koreamiut. Ella Krüther, Camilla Jensen, iluatsinngitsoorluguli. Ella Krüther, nunanut allanut unammisartutsinni sivisunerpaamik Danmarkimi assersuinermi arsartarnikuugami taanna arlaatigut arsarluarnissaanut immaqa ilimasuffigineqarnerpaaq kisianni maannamut suli arsarluarsinnaanermisut immaqa suli arsarluartiginngilaq. Assersuisut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartillualaavippaat. Torrak. Ai. Tyskit dommerit ukua ippinnartortaqartitilaarput, imatut kukkusaarujussuanngikkaluarpoq soorunami. Maannamut unamminerup immikkoortuata aappaata aallartimalernerani kalaallit måliminnittuata Marianne Clausenip iserteriarneqartut 38 procentii annaassimavai, ajunngivippoq. Assut kalaallit assersuillualaavipput. Sungiusaasuata aamma assaneersaartaappai. 4 minutsingajaat suli Koreamiut sinngillat. Minutsini sisamani. Ai. Kalaallit unamminerup immikkoortuata aappaa 1-0-imik siuarfigigallarpaat. Suu. Siuarallarpugut. Suu, siuarallarpugut aasiit. Rita Egede, Camilla Jensen, Ella Krüther. Allarpallaangajukkunaaraarpoq. Paatsooqatigiikkunarpoq tassani Pilulinnguaq. Aap. Vipperiaannarpai imaluunniit diagonalerlugu. Naa. Tunniuteriaraluarpaa avinngimmat. Kalaallit assersuillualaavissorput minutsit tallimangajaat ingerlareernerani sungiusaasuata. Suu. Kiinni ajortiallalaarpaa. Sungiusaasorput assersuaq nuannerpoq qiimallunilu pequerami. Aamma massakkut una VM-imi pissanganartoqaqimmammik arsartunut iluaqutaataavissorunarpoq taanna taakku sungiusaasut marluullutik qiimasuugamik. Suu. Sungiusaasut ilai sukangasuumik qungujusseqanngitsumillu pissuseqartaramik. Suu. Soorunami iluatsinngilaat. 5 minutsit sinnerlugu målinngillat. Koreamiut ineqatigatsigit, tassa hoteleqatigatsigit Jugoslavialu. Taava Koreamiut assut annuttaramik. Uagullu illaannaavilluta. Assut ippinnarunarpoq. Kisianni ippassaq unamminerup kingorna tusagassiortut inaanniittut oqaloqatigigakkit assut nuannaraat kalaallit. Aa. Kinguarujussuarsimagaluarlutik, isertitat tamaasa nuannaarutigalugit. Qungujulallutillu arsarmata. Suu. Camilla Jensen, Ella Krüden. Ai. Tunniussinartoq. Iluatsinngitsoorlaarlugulu. Kalaallit isiginnaartui ajuga. Pissartaartorlutik. Assersuinertik assorsuaq minutsit arfineq-marluk siulliit kalaallit iluatsippaat. Suu. Artorpaatigoortorlutik. Marianne Clausen annaasseqqippoq. Suu. Ai. Maannamut 50 procent massakkut annaassimavaa iserteriarneqartut. Suu. Ajunngeqaaq. Marianne isersimalluarpoq ullumikkut. VM-eqqaataa. Suu. Fintillaqqissorujussuugami tupinnaannartumik sukkasuumik salloqittaasarami Pilunnguaq Magnussen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Inortulerlugu Koreamioq. Suu. Nusukkamiuk. Timini ilaatinngitsoorlugu talinniin assersuigami. Pikkunaatsumik arriitsuarsuarmik minutsit arfineq-marluk sekundillu 22 ingerlareerlartut aatsaat Koreamiut unamminerup immikkoortuata aappaani isertitseqqipput. 16-eraarlutik kalaallit arfinileraarput. 2 minutter i penalty, zwei Strafminuten, 2 minutes of suspension for the number 13 of Groenlandia, Magnussen. Kalaallit atii siulequtaat maani aaqqissuisut eqarisannguatsiarunaramik. Kinguliannaasigut taasarpaat. Uu, isertitsivoq. Koreamiut 17-eraartillugit kalaallit arfinileraarput. Korea, Tor für Korea, goal for Korea, the number 15, Woo. Overgang. Rita. Karen Marie. Ai. Isuatigoorpallaartoorluni målmandimut taanna. Suu. Ajornannguatsiarami. Camilla arfineq-pingasoriarluni maannamut isertitsisimavoq. Imaluunniit arfineq-pingasoriarluni isertitseriarami marluk iluatsillugit. Aatsaarluinnarlu Choi. Isertitseqqippoq. Choi tallimassaa isertitsilluni. Koreamiut 18-eraartillugit kalaallit arfinileraartut. Forsvarias avasilliartoq. Aap. Maja takanna aallartitsilerpoq. Arsartuut tamarmiuleqqipput. Sassariartornerat ilutigalugu titarnerup killinganiittorput inissaqarnerulerniassasoq. Ilimaagineqareersut tassa 3 meterertarfiup avataani massakkut avalattaqattaalerput. Qaa! Taava aamma eqqaasinnaavara unamminerit tamaasa tujuluaqqamik unammilluarnerpaamik ullormut qanormaa, sungiusaaserput tunisisarniarami. Ippassaq unamminermi Mai tunisippoq. Nummer 8. Titarneq qaangersimagamiuk Camille Jensenip. Taamaalilluni strafferlutik isertitseriassapput. Ja! Woo! Ariane Dalinik ivikkamiissiuku. Woo! Aamma kalaallit holdiata iluani oqaluttuassat arlalissuupput. Anaana sisamat massakkut VM-eqataariaramik. Naartusorlu ataaseq. Naartusorlu ataaseq ullumikkut arsaqataanngilaq. Suu. Tassa naartusortaa iseraanga kalaallit arsartuut arfineq-pingasunngoraallartarput. Suu. Taanna iluani. Marianne Clausen annaasseqqippoq. Arlaannik aallartitsiniarlugit takanna kalaallit arsartui oqaloqatigiipput. Camille Jensen, Rita Egedemut. Aggustimi aallartittumik pimoorussaasumik kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaannaavinnikuugamik immaqa assammik arsartuleramilli aatsaat taama immaqa qasujaatigik massakkut arsartuut. Suu. Timeoutertoqarnissaa Laugesenip piumasaraa. Joy aatsaarluinnaq isertitsereersoq. Time out, eine Auszeit. Time out requested by Greenland. 06, 06-0. De står rent faktisk 4-3, men det er derfor, de kommer igennem. Så det vil sige, de vil stille og roligt herfra, og de så til den ene. Det vil sige, at Naja kan få, at de kører også op og finde en screen, og så rykke ind under bagefter. Så du hele tiden går frem og tilbage på, hvem der har. Ikke? Det er skide godt, det vi har gjort nede i forsvaret, og vi løber hurtigt hjem, men vi skal sætte os lidt mere igennem vores angrebsspil. Indløb altså under eller bagom fløjene. Fløjene ind under og genere dem lidt. Og så husk, det er bare for at genere. Måske det er nogle andre, der bliver fri. Ja, kom nu. Yep. Marianne Clausen, 44 procentininngooq annaassisimavoq. Ippassaq aamma arsarluaqisoq Ulla Pedersenip unamminerup ilaa 30 procent aamma qaqigaluarpaa Jugoslaviamiullu uku imaannaanngereertigisut. Kisianni minutsit ingerlalertoqaat, minutsit 13-ingajaat maannakkut ingerlareerput. Karen Marie Kyed. Ja! Woo! Kiisami! Torrassuaq! Karen Marie isertitaassaappaat. Timeouternermi taanna eqqartorsimannguatsiarpaat, sungiusaasunik qiviarpaat isertitsereerlunilu. Immaqa ammut måleriaqqusaasimassaaq. Tassa taanna siunnertoqarnerani arsaq atugarsuuna. Suu. Tammilloqaaq. Camilla ippassaq strafferami ammut tutseriarlugu måli qaangiinnarlugu. Måli qulaallugit. Qanormi siumut ingerlallugu tammissartillugu taanna arsaq qanoq ippa? Ajunngilaq, qummut tammittarnera sukkasoorujussuuvoq. Rita Egede. Ja! Alla. Kalaallit isiginnaartui tamarmik ikuikkaluarput. Suu. Ammaloortorlutik appipput. Amikkitsipput. KNU-llu normuneertaat unamminermi qanittukkut aatsaat isertinneqartoq Moon isertitsivoq. Goal for Korea, goal for the national team of Korea, scored by number 9, Moon. Moon. Alutornartartut taakku kinguliaat. Suu. Atiilumi. Suu. Kalaallimmaat ilaarutigisassajunnarsagaluarpaat. Camilla Jensen. Uu, torrak! Ja. Ii! Torrattavataarpaa Guðfinnsilu. Sukkanini atorluavataarpaa. Torrallissualaavillu Camilla Jensenip unamminermi isertitaasa pingajuat, tassalu Camilla VM-ertoqarnerani kalaallinik maannamut isertitsinerpaagallarpoq katillugit arfineq-pingasoraarluni. Maja Høegh Andersen. Ai. Triplerlugu ingerlaannaq aallartissimassagaluarami illutut tigoqqaarnagu. Taamaattumik marloriarlugit triplersimasutut dommerip nalilerpaa. Camilla Jensenillu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Rita. Taliatigut tigugaluarpaa Camilla anisippaa kukkilluni. Tassa isertitserialersoq. Maja Anna Clausen annaasseqqippoq. Torrassiaq. Marianne Pajuk. Tassa Maja Høegh-Gummimut asseramiuk taavalu arsatuttoq triplernertut isigineqartarami taamatut assereerlugu. Illutut tigusinnarlugu tripleqqikkamiuk. Karen Marie Kyed. Ai. Trippelipput. Ai. So. Tupinnaannartumik sukkasuumik nueriasaartarput. Yang isertitsivoq. Goal für die koreanische Nationalmannschaft. Goal for Korea, scored by number 7, Kang. Koreamiullu 21-raarput, kalaallit arfineq-pingasoraartut. Minutsit 16-it sekundillu 50-it ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Lea Frank Hansen isertitsivoq. Torrallallugu. Kalaallit qulingiluaarput. Lea Frank marloriarluni isertitseriarami måli marluk. Torrak 100 procenterpoq. Koreamiulli ingerlatiinnaq illuani isertitserikatapput. Nummer 14 Taatsung isertitsimmat kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerullutik aatsaannguaq isertitsipput. Camilla Jensen maannakkut isertippoq. Number 14. Tassa paannartinnata taanna aamma arlallit nalornisigisaramikku Brixen Brixenunilu taakku atit marluk. Tamatigut nuisaramik sunaaffa suut tamarmik marloqiunniammi maani ateqartut. Suu. Italiamiutullu tyskisullu. Suu. Minutsit 11 sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup immikkoortuataappaat naanissaanut. Arsarnerup ingerlanerani 29 procentimik kalaallit arsaq tigummissimavaat. Laila Skytte. Ai! Koreamiullu strafferlutik isertitseriassapput. Tamatumuunakkut nummertaat Moon isertitseqqippoq. Asserniartuna Korea, to für Korea. Koreamiut 23-arput, kalaallit qulingiluarput. Nummer 9, Moon. Unamminerup naammassinissaanut minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataalerneranni maannamut kalaallit assersuisimanerat iluatsilluartutut oqaatigisariaqarpoq. Laila Skytte. Iluatsinngitsoorlaarlugulu. Marianne Clausen annaasseqqippoq. Soorlu Marianne tujuuluarannattussanngorpoq. Ilimanarpoq suu. Assut målimiilluarpoq. Allorpallaarpoq. Karen Maja Kyed isertitsivoq. Hej! Kamala! Sukkanani atorluarlugu. Kalaallit isertitaasa qulissaat, Karen Maja Kyed isertippaa. Koreamiut 23-artut, minutsit 21-ngajaat ingerlareersut, unamminerup immikkoortuataappaani Marianne Clausenilu pisassaanngivilluni. Qungujulaannguaq takanna. Naja Frank Hansen, qa. Ai, isi. Arsaq immaqa tigumminerulaarsimasuinnaagaluarpaa. Stregimut tikivillugu trippilerami imminut periarsi. Illuatungaanilu kalaallit kukkutsiarnerat taamaalilluni Koreamiut pillarikatappaat. Suut tassa titarneq qaangerlugu ilumut pissinnermut målmand sassartillugu isertitseriarnissamut periarfissaq milligaluttuinnartarami. Camilla Kupilulu arlaannik ingerlatsinialerput. Qa! Ammasoq. Yay! Alla, vi måleqqaanngippoq. Måli. Suut arnera suli isertitsinngilaq. Ila. Sukkat. Kaajaanna naateqqippaa. Suu. Marianne Clausen, 42 procentimik annaasaq. Ella Kreuth. Yay! Woo! Torrassuaq. Goal for Grønland, goal for Greenland, scored by number 3, Grønland. Qaa suli? Joo. 13 qaangernassagutsigit. Taanna arfininngorpoq Japanimoornissaq pissanganannguarsi. Kukkoqqipput. Taava tallimanngorpat qasuersaartussagatta. Taavalu aqaguani Japan taakkua chanceqarput tassami. Angivallaannginnami aamma taakku. Joy. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Goal erzielt von Korea, goal for Korea, the number 18, Che. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Dobbelt. Naa. Arnarissap tunuinnarluni asseramiuk sunami taajorpa. Sunami taajorpa. Tunumigooq iseqarsimassaaq. Suu. Unnugu soorlu tusartitaalaassasoq. Saa. Minutsit tallimat tassa sinnilaannguarlugit amigaataapput kalaallit aqqanileraaqqasut. Koreamiut 25-aartut. 30 sinningaatsiallarlugit isertitsisussatut ilimagisimagaluarpagut Koreamiut. Anguniarunanngilaalluunniit. Oqajalersuunngikkut. Kammarakku. Ja, angajak. Nikinngitsoortikkaluarpaa. Tangillartuisuup ugguaamiliuna. Takuuk. Nikinngivikkaluarpaa. Marianne ajunngivissumik ullumikkut arsarpoq. Ja. Ii, Marianne Pajup torperpoq. Torperpunga. Arsaqatigiittarnersornikuugassi massakkut VM-ip anguniunnerup kingornali siorna. Ilussinni oqaasereerpassuit pinnguarsimagunarput. Oqaasereerpassuit amerlaqaat. Koreamiut 26-aarput. Dritte Bälle Korea, Tor erzielt von der Nummer 18 von Choi. Korea, Goal for Arfineq-pingajussaa isertitsimmat. Number 18, Che. Jee! Jee! Aana Pajuk. Ittuinnarminik tunngeriarlugu målerpoq. Takuuk. Jee! Ittuinnarminik akorlugu. Kalaallit 12-eraarput. Koreamiut 26-aartut. Suli 13-it anguneqarsinnaagunarput. Neriuppugut. Mads. Assersuisut assorsuaq unamminerup ingerlanerani suleqatigiilluarput. Paarlaannerat. Nummer 14-ertaat, Chung. Korea, Tokyo, Korea, goal for Korea, scored by the number 14. Koreamiut 27-aarput, kalaallit 12-eraartut. Arlaannik ingerlatsiniarlutik isumaqatigiipput. Enkelt. Suu. Ai. Uatsinngitsuulaarlugu. Marianne annaasseqqippoq. Minutsit ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. 30-eraanngitsoortussanngornarpoq Koreamiut. Kalaallillu 12-eraarlutik. Ajunngeqaaq. Iluatsinngitsuulaarlugu. Ii! Qa. Isertillugu. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Naligiissagutta kalaallit ullumikkut takutilaartik tulluusimaarutigikutsoorsinnaavaat. Suu. Mia Frank Hansen tigummineqarpoq, sekundit quliinnanngorput. Qa. Toqqaannartumik iserteriarneqartariaqassaaq. Camilla takanna. Tassalu unammineq naammassineqarpoq, kalaallit 12-eraartut, Koreamiut 27-aartut, kalaallini Karen Marie Kyed aamma Camilla Jensen tamarmik pingasunik isertitaqarput. Laila Skytte, Naja Frank Hansen aamma Ella Krødem marlunnik isertitaqarlutik. Der Endstand dieses dritten Spielers im zweiten Tag der Vorrunde. Takanna kalaallit qungujulaarlutillugu unammineq naammassivaat. Taamaasilluta tamaani Brixeniminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Qujanaq malinnaaqatigigatsigut. Aqagu kalaallit Ruslandilu unammissapput. Nalunaaqutaq taamaasinerani aamma toqqaannartumik aallakaatitsineq aallartikkumaarpoq. Qujanaq ullumikkut. 27 for Korea against Greenland. Thank you. Karen Marie, ullumikkut unamminermi Koreamiut ilimagineqareersut sukkasoorujussuussasut malinnaammersorpusi, ullumikkut arsarnersi illit qanoq nalilerpiuk? Ajunngitsorujussuarmik uanga nalilerpara. Sukataarpugut, nalunngikkaluarparput ajorsartussaalluta, ila Sydkoreamiut pikkorissukuluugamik siornakkunni OL-imi ajugaasarlutigit. Taava ippassarlu aamma Østrigimi unammimmata måliinnarmik marlunnik ajorsarnikuulluta sukkasoorujussuullutillu. Kisianni tassa isumaqatigiippugut, tassa assoruuginnassuugut, sukataaginnassuugut, taava uani nammineq sukkassisorput taanna håndboldernerput taanna atorlugu. Taava arsaq taanna ingerlatissavarput. Iluatsipparput aamma, ajunngitsorujussuuvoq, målinik 15-iinnarnik ajorsarpugut. Aamma assersuinermi iluatsitsilluaqaasi. Assut sukataaqqaagut, iluatseqattaarparput. Uffa sukkasoorujussuugaluarluta taakku akeqqagut. Kisianni suleqatigiinnermi assut sanilerput nalunnginnatsigu sumiinnersoq. Taava taamaalilluta tassa iluatsipparput. Nuanneqaaq, sukataarluni assut nuannerpoq taamatut. Taava tamatta holdiilluta. Ippassaq soorlu pissangasimanersoq katassimagissi. Taamaappoq, aamma kampi siullermik taamaallartarnermi pissanganartarnermi taanna kampi siulleq. Taava misilittareerparput, taava eqqarsaannarpugut, tassa kampit tulliit taamaattussaapput, tassa sukataaginnassuugut. Ella, I fik overstået kampen mod Korea og holdt dem under 30 mål. Havde du regnet med det før kampen? Det må jeg sige nej til. Det havde vi virkelig ikke. Vi var bange for, at, altså, selvfølgelig, vi gjorde en rigtig god figur i går, og vi vidste godt, at det ville hjælpe os på vej i dag, men vi havde frygtet, at de ville løbe meget, meget stærkt. Og de har jo en kondition, der vil noget, så vi havde lidt frygtet, at det kunne blive et stort nederlag. Havde I kampen fra i går i kroppen endnu i dag efter en meget fysisk betonet spiller, I mødte i går? Var I trætte i dag? Ja, altså selvfølgelig, det sidder lidt i benene, når man har været ude at løbe, men jeg synes ikke, det var så slemt, da vi først var kommet i gang. Det er ligesom, at adrenalin, den hjalp os på vej. I havde meget godt samarbejde i forsvaret. Hvad skete der egentlig? Jamen, jeg tror, vi begyndte at kommunikere noget mere. Det har været vores problem i lang tid. Og det er jo altafgørende, sådan et forsvar. Så jeg tror, det var det, der endelig kom til at lykkes. Og så fik vi nogle succesoplevelser i går med vores forsvar, og det har givet på det i dag også.